Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya anak-anak Ustadz hari ini? Alhamdulillah, luar biasa. Tetap semangat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yes. As-Sanabil bersama Al-Quran. Tahfiz, mudah, indah, berkah. Takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yes. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Nah anak-anak, kali ini kita kembali belajar sejarah kebudayaan Islam, yaitu pelajaran yang kedua, kisah Nabi Isa alaihi salam. Sebelum belajar, mari kita baca doa dulu bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Alhamdulillahirrabbilalamin. Kisah Nabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala telah menceritakan 25 nabi yang diutus ke dunia dalam Al-Quran. Salah satunya Nabi Isa alaihi salam. Mari kita mengenal kisah perjuangan Nabi Isa alaihi salam dalam menyampaikan risalah Allah subhanahu wa ta'ala. Anak Islam harus kuat iman dan ilmunya, sangat baik akhlak dan perilakunya setiap hari, percaya penuh kepada Allah yang maha pintar. Perhatikan Nabi Isa alaihissalam putra Maryam. Isa adalah seorang nabi dan rasul Allah yang hebat. Kerasulannya tertulis di dalam Al-Quran. Dalam menegakkan agama Allah, Isa alaihissalam diberi mukjizat oleh Allah. Masa kecil Nabi Isa alaihissalam. Isa adalah putra Maryam. Di dalam Al-Quran, Isa memiliki sebutan Isa, Isa putra Maryam dan Al-Masih. Kisah Nabi Isa alaihissalam dapat kita baca dalam Al-Quran surah Al-Imran ayat 42 dan 55. Isa bersama ibunya tinggal di Baitul Maqdis. Baitul Maqdis berada di Yerusalem, Palestina. Baitul Maqdis merupakan tempat yang suci milik Allah subhanahu wa ta'ala. Sejak kelahirannya, Isa sangat mulia. Beliau tidak mempunyai bapak, ibunya seorang yang taat dan khusyuk dalam beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Bagaimana kisah kelahiran Nabi Isa alaihissalam? Malaikat datang memberi kabar kepada Maryam bahwa suatu hari ia akan mempunyai anak. Maryam heran, bagaimana mungkin mempunyai anak sedangkan ia belum bersuami? Allah subhanahu wa ta'ala maha kuasa atas segala sesuatu. Semuanya dapat terjadi jika Allah subhanahu wa ta'ala menghendaki. Atas izin dan kehendak Allah subhanahu wa ta'ala, Maryam betul-betul hamil dan melahirkan seorang bayi. Nah, bayi itu diberi nama Isa. Ketika masih kecil, Isa sudah berbicara seperti orang dewasa. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surah Al-Imran ayat 46. Wa yukallimun nasa fil mahdi wa kahlan wa minas salihin. Artinya, dan dia berbicara dengan manusia sewaktu dalam buayan dan ketika sudah dewasa. Dan dia termasuk di antara orang-orang saleh. Di depan orang banyak, Isa kecil berbicara, "Aku adalah hamba Allah dan aku adalah nabinya." Subhanallah, semua itu dapat terjadi atas izin dan kehendak Allah subhanahu wa ta'ala. B. Perjuangan Nabi Isa alaihi salam. Isa menerima tugas kenabian pada usia 30 tahun di Bukit Zaitun. Beliau menerima kitab suci Injil. Nabi Isa alaihissalam berada di urutan ke-24 dari 25 nabi. Nabi Isa alaihissalam diutus untuk berdakwah kepada Bani Israel. Beliau mengajak Bani Israel bertaubat, mematuhi perintah Allah subhanahu wa ta'ala dan menjauhi larangannya. Nabi Isa alaihissalam mempunyai beberapa orang pengikut. Para pengikut Nabi Isa alaihissalam disebut Al-Hawariyun. Mereka berdakwah dari desa ke desa untuk mengajak kaum Bani Israel menyembah Allah subhanahu wa ta'ala. Namun, beliau banyak menerima tentangan, termasuk tentangan dari tentara Romawi. Pemerintah Romawi beranggapan Nabi Isa alaihissalam akan menggulingkan kekaisarannya. Suatu hari Nabi Isa alaihissalam bepergian jauh bersama pengikutnya. Nabi Isa alaihissalam dan pengikutnya berjalan melewati gurun dan gunung. Mereka berusaha menghindari para penantang dakwah Nabi Isa alaihissalam. Mereka kelelahan dan beristirahat di sebuah tempat persembunyian. Namun, salah seorang pengikut Nabi Isa alaihissalam bernama Yudas Iskariot berkhianat. Yudas menunjukkan tempat persembunyian Nabi Isa alaihissalam kepada tentara Romawi. Kaisar Romawi marah. Mereka mengejar Nabi Isa alaihissalam dan pengikutnya. Mereka mengepung tempat persembunyian Nabi Isa alaihissalam. Mereka bermaksud menangkap dan membunuh Nabi Isa alaihissalam. Ketika terjepit, Nabi Isa alaihissalam hendak dibunuh.
Mereka bermaksud menyalib Nabi Isa alaihissalam. Namun, beliau diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengangkat Nabi Isa alaihissalam ke langit. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menurunkan beliau kembali menjelang kiamat tiba. Sebagai gantinya, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyerupakan Yudas Iskariot dengan wajah Nabi Isa alaihissalam. Jadi, Yudaslah yang disalib dan digantung di atas pohon kayu. C. Mukjizat Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa alaihissalam adalah kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sejak kecil, beliau dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Isa alaihissalam sangat sabar dan tekun mengajak umatnya menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menginjak dewasa, beliau dikaruniai mukjizat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi Isa alaihissalam dapat membuat seekor burung dari tanah liat menjadi hidup dan terbang. Kalian tentu tahu kisah hidup Nabi Isa alaihissalam penuh dengan keajaiban. Sejak bayi, Allah Subhanahu wa Ta'ala menganugerahi beliau bisa berbicara sebagaimana orang dewasa. Sepanjang dakwahnya, Nabi Isa alaihissalam mendapat berbagai mukjizat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Isa alaihissalam dapat menyembuhkan mata seseorang yang buta. Orang itu pun bisa melihat kembali. Mukjizat Nabi Isa alaihissalam yang lain adalah dapat menghidupkan orang yang sudah meninggal. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengaruniakan mukjizat-mukjizat itu karena Allah Subhanahu wa Ta'ala mencintai dan menjaga beliau. Jadilah orang yang mulia, jangan jadi orang yang tak berguna. Cintailah orang mulia, engkau akan dicintai yang maha mulia. Kemudian D. Isa seorang nabi bukan Tuhan. Isa alaihissalam adalah seorang nabi. Beliau utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk umat manusia, khususnya utusan bagi Bani Israel di Yerusalem, Palestina. Namun, sebagian orang menganggap Nabi Isa alaihissalam sebagai anak Tuhan. Anggapan itu berdasarkan kisah tentang kedatangan malaikat kepada Maryam dan Isa yang tidak punya bapak. Anggapan itu salah. Nabi Isa alaihissalam adalah manusia biasa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau juga menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan semua makhluk. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, anak-anak, untuk pelajaran kita kali ini cukup sampai di sini dulu. Semoga apa yang telah kita pelajari bermanfaat dan berguna untuk kita semua. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.